podcast is part of the Sports Social Podcast Network. Croeso I podcast Rugby Cymru. Helo a croeso i'n podlediad newydd, Pod Rugby Cymru. Fi yw Iestyn Thomas, a mae'r triawd yn ôl. Mae Carwyn Evans a Carwyn Harris. Dyn ni nôl, mae Carwyn Harris wedi cael wythnos bant. A mae cwpl o rumours dyn ni dweud fod wedi cael eitha nos fercher neithwr. So fi credu fi jyst mynd i roi ei Carwyn i trafod amdano fe, fi'n meddwl. Oedd e'n brofiad. Es i'r varsity, a o'n i'n gweithio ar Sporting, a oedd fel guest o'n i, mewn hospitality. A beth bo munud o fod na, oedd boss fi wedi troi rownd a gweud, pa i wneud y match report heddi, wneud y fori, ni'n mynd i cael cwbl o points. A cwbl o points wedi troi mewn i eitha llawer. I ddim gweud y full story, ond oedd cwpl o bobl na, ni'n rubbing shoulders with greats, fel bydde ti'n disgwyl yn Swansea, yn Brifysgol Abertawe, oedd gym gapten llewod na, oedd Eli Walker na, fi'n neud gweud hwnna, pwy arall yna? Josh Navidi. A long story short, diweddu lan yn Proud Marys yn beth i bod 2 o'r gloch y bore, a fi, Alex Bywater, Josh Navidi, a cwbl o boes eraill, oedd e fel a very surreal world ni'n byw ynddo weithiau. A fi wedi bod yn dioddau ohono fe trwy'r dydd heddi, na ddim mynd mewn i'r details o shwt o'n i bore yma, ond worse for way yw'r frawddeg yn ei ddefnyddio yn sicr. So stand yn osfercher i bobl o cyfryngau de, fe? Na, sa'n mynd mas o gwbl, fi'n diflas, sa'n mynd mas. Fi'n tro diwetha fi fynd mas, oedd Christmas do BBC. Oedd yna beth i bod hero mis yn ôl, so fi'n credu fi'n fi wedi bod yn dioddau ers ni, a i fod yn deg, o'n i'n trio gweithio heddi, a trio gwneud y ddoi beth, ond fwy dioddau na gweithio fi'n gyrru rhan fwy o'r dydd. Mae wedi bod eitha prysur yn Rugby Cymru hefyd. Mae newyddion wedi dod mas. Dy trwp ei Falletau, wrth gwrs, y gêm rhwng Caerdydd a Iestyn, ni'n mynd i sôn amdano hynna nes mlaen. Dy anaf i'r ysgwydd dy Falletau. Y llawer yn sôn amdano'r gêm falle wedi torri braich eto, a bydd yna'n eitha boenus. Ddim i dweud fod anaf i'r ysgwydd yn ddim yn boenus, ond os ydy wedi cael ail anaf i'r braich, bydd yn bach yn boenus i bawb fi'n meddwl. So fi jyst mynd i agor i'r llawr beth chi'n meddwl amdano'r anaf fi ffili siarad, anafiad na i Trwp ei Falletau. Mae fe jyst, dwi'n mynd i cael dim look gwbl yn dweud. Mae fe'n cael ei anafu, comeback, cael ei anafu. Mae jyst, ti'n gofio gofyn cwestiwn, sawl gwaith wyt ti'n ffwdani dyn ôl mewn ffordd, achos mae jyst un peth ar ôl y llall. A fi'n gwybod mae wedi bod un o'n harwyr ni nawr ers 10 o mwy ma'n yn rygbi yng Nghymru, ond fi'n gwybod mae jyst... Mae'n ffordd trist falle o gweld gyrfa legend arall o Rugby Cymru yn slow bach yn dod i ben trwy nifer o nefiadau. Fi'n gobeithio bod fi'n anghywir yn dyfe, ond sicr yn twmlo fel bod yr hits mae gyd yn cymryd yn gadlu marc ar ei gorff ydy. Fi'n credu mae fe'n drist yn dywe, a fi'n trial chwilio am positif y beth i fel, mae fe jyst dim braidd, ond yr unig beth yn gallu meddwl am yw o leia nawr gobeithio, bydd e'n gallu orffwys lan gwella dros yr haf, a wedyn dod nôl yn y cyn-dymor, a wedyn bwrw'r cyn-dymor dy Caerdydd yn hytrach na falle mynd bant da Cymru, cael anaf eto, a wedyn dod nôl, a wedyn mae ddim nôl i Gaerdydd. So, dyw e ddim yn positif o gwbl, ond fi'n just any silver lining fel fy bai. Ond y peth arall yw, o'n i'n meddwl bod
bod e di diwedd i gontractau ar ddiwedd y tymor, ond yn gweld yn y fideo Caerdydd yn byti membership fideo. Sa'n siŵr os fi'n darllen gormod mewn i hwn, ond o'n wedi sôn am byti Falatau, Josh Adams a Mason Grady yn chwarae i Gaerdydd blwyddyn nesaf. So, gobeithio i gefnogwyr Caerdydd, mae'r trio nhw mynd i fod yn rhan o'i garfan nhw blwyddyn nesaf. Ie, mae tymau bach yn ymwneud wedi digwydd. Mae'r gweithdiau roedd o James Fender sydd newyddion eitha dda i'r gwylch. Llawer o rumours petai, falle tîm oedd eraill yn mynd i dod mewn a falle cael Fender am blwyddyn nesaf, mae wedi aros dy gwylch, so mae'n newyddion dda i tîm Toby Booth. A fi credu dyna popeth. Fi, dros y wythnos diwetha, fi jyst i gwylio rygbi neu wneud gwaith prifysgol. Fi ddim wedi gwneud llawer o edrych ar y newyddion, so os fi wedi colli unrhyw beth mas, jyst rhoi siwt i fi. Bach fwy, i'n dros na Carwyn. Os do, mae'r Scarlets di cyhoeddi heddi bod Hepburn yn arwyddo o Carwisg, sy'n, newyddion eitha da. Mae fe'n y jigsaw o pac y Scarlets fi'n credu. Mae fe'n dechrau cymryd siap nawr. Fi'n credu bod falle pan fydden nhw'n rhyddhau y chrewyr na fydd yn chwarae blwyddyn nesaf, felly bydd yna enw prop neu ddau felly fyny, jyst achos bydd ddim lle yn y garfan iddyn nhw. Ond na, os oes unrhyw un lliwarau yn y Gallagher am dros ddegawd, mae rai bod rhywbeth amdano nhw'n wedi yn yr rhenglan wedyn, na, eitha cyffroes gweld Albanwr arall ar y ffordd i Barc y Scarlets. Ie, fi'n falch i weld e'n dod lawr. Fi'n credu bydd e'n arwyddiad dda i'r Scarlets. Mae fe'n sgrymriwr digon teg. Dwi ddim Nicky Smith, ond gewn ni blaen i hynny, ond mae fe'n dda yn y sgrym. Mae fe'n gallu chwarae'n dda o gwmpas y caf, felly bydd e'n arwyddiad dda i'r Scarlets. Bach yn synnu, byty'r arwyddiad, ond oedd sôn amdano fe, wel, fisiodd yn ofri gyrru, oedd Steph Thomas di roi rhyw fath o exclusive mas do byti fe. So, ond ie, arwyddiad da, ond James Fender, mae hwnna'n arwyddiad gwych i'r gwylch. O feddwl bod e heb cael gap dros Gymru mor belled, felly bydde clybiau yn Lloegr yn meddwl, reit, cash in nawr, trio cael i symud draw, a wedyn, dim broblem os mae fe dan y 25 cap a heb, etc. Bydd e ddim yn poeni beth i hynny. Ond mae'n chreuwr o fri oedd e, fi'n cofio sôn dy Iestyn, y sicr bydde fe'n rhan o garfan Cymru ar gyfer y chwe gwlad y ffordd oedd e'n ware, yn ywedig yn y gêm na, yn y twmpath lawr yn Heol Fragdy yn erbyn Caerdydd. So, arwyddiad wych i'r gwylch yn dweud. A fi'n credu hefyd, mae hwnna'n testament i'r gwaith mae Toby Booth yn neud, yn wedi ar y blaenwyr. Pam byddech chi eisiau gadael ar hyn o bryd? Mae'r gwaith maen nhw'n neud mor dda, yn wedi yn y wyth blaen, byddwn ni'n meddwl bod yn lle cyffroes i ddatblygu'ch gêm chi, yn wedi os chi'n chwarae yn y blaenwyr, achos mae gwmynt o gyfleoedd yn mynd i ddod i chi i syrenu. I fi, mae'n dangos hefyd ble mae'r gwelch ar hyn o bryd bod chwaraewyr ifanc sydd ddim yn gorfod clymu hunain i Gymru yn hapus i arwyddo. Ie, fi credu dyna'r newyddion i gyd. Fi'n ei ofio amdano Hepburn. Ni wedi darllen amdano fe, ond ni syth nôl i Word doc yn ei gweithio ar. So, ni'n ei ofio amdano hwnna. Ond fi credu nawr mae fe'n amser i ni edrych nôl ar y gemau wythnos, a fi credu y lle falle gwell i dechrau nos Wener, get that one out of the way, oherwydd mae llawer o dadl wedi dod ar gemau rhwng Caerdydd a Ulster. Os ych chi ddim wedi gweld y gêm, wel, oedd Theo Cabango wedi cael gêm dda. Wych. Un o'r, yn ymwedig i gêm gynta nôl am siwd gymaint o amser, fi credu gêm gynta o cyn mis Tachwedd, fi credu yn erbyn y Scarlets, oedd wedi cael anaf. So, oedd wedi dod nôl a wedyn, wel, wrth gwrs mae'r dadl na, oedd wedi sgori 2 neu oedd wedi sgori hat-trick, oedd wedi sgori 2, ond falle stereotype bach fan hyn, ond mae fe'n perfformiad arall gan Caerdydd, fe wedi mynd mewn 7 o'r gwrthwynebwyr
Fi'n credu 9fed tro y blwyddyn yma yn y URC. Maen nhw wedi fynd mewn 7 pwynt yn erbyn gwrthwynebwyr. So, ie, mae fe'n un anodd i cymryd, fi'n meddwl, dy tîm match erat ar y foment. Ond ie, wrth gwrs, mae llawer o dadl ti dod mas am y gêm yma. Pwy sy'n mynd dechrau ni bant? Na i fynd am y bositif gyntaf, a un peth, Theo Cabango, cos os i'n sôn amdano, rhaid i fe fynd yn yr haf, yn dos, i dros Gymru. Ti'n meddwl am y broblemau, nid y broblemau, ond falle, Rio Dyer, mae fe'n un o'r asgellwyr yn sicr, ond wedyn, yr asgell arall, mae yna opsiwn oherwydd dyw Josh Adams ddim wedi bod ar y safon, mae fe fel arfer a oedd e wedi dod mas a gweud hynny yn eitha, wel, chwarae teg iddo fe, o'n i'n meddwl chwarae teg iddo fe ddod mas a gweud hynny, ond heb Lewis Rhys-Amet, heb y cyfle Emmanuel, a wedyn mae fe'n edrych fel bydd Grady yn symud mewn i'r canol, herwydd anaf Joe Roberts am ddeuoliad George North, felly rhaid iddo fe fynd. Mae fe'n dwyllodrus, mae fe fel, maen nhw wastad yn galw fe'n eel, yn dyn nhw. Slippery eel y ffordd mae fe'n redeg, a mae fe'n mor gyflym, mae fe'n anhygoel i wylio. A fi mor falch dros fe, cos y ffordd gath yr anaf na, sgori cais wych, a mae fe'n ysgwydd yn dod mas. A wedyn, ti'n meddwl, blinking neck, 6 mis mas eto ar ôl bron flwyddyn mas y flwyddyn cynt. A nawr, mae fe nôl, mae fe heb gadael, a mae fe'n mynd i fod, mae fe'n chwaraewr o fri, ond mae dal dy fe llawer i ddysgu, a fi'n edrych mlaen i weld y ddysgu na'n dod, a fi'n credu bydd e mond yn wella os mae fe ar llwyfan rhyngwladol, i fod yn onest. O, definite. Mae fe wedi gwneud, beth ti'n sôn, mas am 6 mis, gêm gyntaf nôl, a mae'n rhoi perfformiad fel am mewn. Mae just yn ffantastig. Odi, fi'n gwybod bod na ambell i ddadl yn sgil ambell i benderfyniad yn y gêm nos Wener, ond mae hwn yn sôn o'n controversial iawn felly, ond a dwi'n bryd i Gaerdydd stopo chwilio am esgusodion. Mae'n wedi dod o fewn 7 pwynt mewn 9 gêm. Fi'n gwybod mae rygbi yng Nghymru ddim yn lle gwych ar hyn o bryd, ond maen nhw wedi bod yn y 9 gêm na, jyst maen nhw'n ffilio mynd dros y lein. Os rhywbeth yn bod yn fewnol, yn seicolegol, bod nhw'n cyrraedd y pwynt na, bod nhw ddim yn gallu dal mlaen i'w mantes nhw. Nos Wener to, tasyn nhw'n hyderus, ddyn nhw wedi ennill y gêm na. Hyd yn oed gyda penderfyniadau mynd yn erbyn nhw. Fi jyst yn credu mae rhywbeth yn y top 10% ar hyn o bryd sy'n quite yn iawn, ac oherwydd hynny, ni'n gweld nhw wythnos ar wythnos, pwynt bonus arall, pwynt bonus arall. Odi, mae wych pigo pwynt lan, ond oedd Iestyn fi siarad cyn bod ti'n Carwyn yn mynd o ni. Mae siarad 5-6 gêm, dylsen nhw wedi ennill o'r 9 na. Mae hwnna'n 19 pwynt arall ar eu cyfanthwm nhw. Mae nhw wedyn, o fod yn y tu fas y 10 ucha, yng nghanol y play-offs, mae tymor nhw wedyn yn un hollol gwahanol, so fi'n gwybod bydd cefnogwyr Gaerdydd siwr fo'n gweud mae bai dyn gyda chwiban o dde, ond falle bod fwy i hyn na jyst hwnna. Ie, fi'n credu, oedd match eraill ar pod Caerdydd, wythnos ma, Carwyn Central Podcast, plug. A oedd e'n wych, i fod yn deg. Hefyd, ti'n gweud Caerdydd yn chwilio am esgusodiad, sa'n siŵr os taw Caerdydd rhanbarth sydd wedi bod yn neud e, neu'r cefnogwyr i fod yn deg. Ti'n siarad i Matt, mae fe'n rwystredig, dyn nhw ddim yn dod dros y llinell, a mae fe'n gwybod taw wedi bod yn gemau a methu cael dros y llinell. A sa'n credu bod e'n diffyg hyder. Ti'n methu gweud taw diffyg hyder yw e, oherwydd os yw diffyg hyder ydy, bydden nhw'n mynd mas na golli gan 30 pwynt, neu 40 pwynt. Ond maen nhw ddim, maen nhw'n gystadleuol, maen nhw'n credu maen nhw'n gallu ennill y gêm, o wedyn maen nhw jyst methu cael dros y llinell. A falle diffyg brofiad yw hwnna yn rhan yn safleoedd allweddol. Ti'n meddwl am Tinas de Bee yn chwarae ar y safon yma am y tro cyntaf, Ellis Bevan, mae'n wedi chwarae
rhanhelaeth o'r flwyddyn nawr oherwydd anaf Thomas Williams a bod wedi bod yn wario yn y chwe gwlad. Chwe gwlad a Cwpan y Byd. Dim Lloyd Williams i ddod bant o'r fainc, felly i helpu mas. So, o'n i'n meddwl berdyn nhw ar y penwythnos, gath e ddylanwad ar y gêm. Wrth gwrs, nath e roi bas i trydydd gais Theo Cabango, ond ti'n meddwl am ambell i beth, mae camgymeriadau wedi bod, mae eiliad y twp wedi bod hefyd. Ti wedi achosi nhw i golli gemau. A maen nhw ddim wedi llwyddo cael dros y lein. Mae rhai o'r gemau yna, ti'n meddwl, Benetton gytre, reit ar ddechrau'r flwyddyn. Os mae sliding doors moment maen nhw'n gael fe'n Saesneg, yfe? Os maen nhw'n cadw os y llinell yn erbyn Benetton gytre, fi'n credu bydden nhw wedi ennill 3 neu 4, y rhai dylen nhw wedi ennill, felly Zebra i ffwr 84th minute neu rhywbeth, munud 84. Munster, falle ddim, ond falle Ulster a yn ôl dyfarniadau, fy marn ni, mae'r rhan fwyaf nhw, i fod yn onest, sa'n credu bod nhw mor wael a mae pobl wedi dweud mas i. Fi'n credu'r un cwni, mae wedi bwrw be ymlaen, ond heb law am ni, sa'n gwybod sicr. Iestyn, beth sy'n credu? Ie, o'r un cwni, fi ddim siŵr fel mae pawb ddim di gweld y penderfyniad na. Mae wedi tri ar y ca, mae un yn y teledu, a fel mae neb di... Wrth gwrs, mae reol na, os mae 2 camel, chi ddim gallu mynd nôl am knock-on, so falle bydd yna... Ond ei bai bod e'n ffeinal Cwpan y Byd, yma? Wel, fi ddim moyn creu mwy o dadl, ond os ti'n dweud na, ti'n gallu dweud na. Ond ie, dyna'r reol, so fi gallu gweld pam mae'r teledu ddim wedi dod mewn ar y llyser yna. Ond fi ddim yn siŵr fel mae pobl sy'n dyfarnu ar y cae ddim wedi gweld y tro cynta. Yn yr un, fi credu oedd pawb gallu gweld. Thomas Young gallu gweld, hefyd oedd wedi aros yn stond am eiliad bach mwy, a dyna oedd bach momentum del stywydyn. Ond ie, mae fe jyst un diddorol dros ben. Fel o'n i wedi gweld, fi ddim yn siŵr pam nath Rhys Carwyn di mynd mewn am ryngipiad. Mae fe jyst smart. Chi'n ennill gan cwpl o bwyntiau, oedd i gatre yn y werddon. You don't want to be the hero fel rhy gymen. Chi jyst moyn fod rhan o'r tîm sy'n amddiffyn yn dda yn y funud i'r ola, a ennill y gêm. Yn ei ben ei oedd e dan y postion, oedd yn dal y bel na, oedd yn rhedeg mewn, hero, man of the match, get me on the plane job, ond ie, na, fi'n gwybod ti'n meddwl, ie, dim na adeg i wneud hwnna, ynddo fe. Ie, so fi ddim yn siŵr, of course, mae fe'n un anodd i cefnogwyr credydd i gymryd, a un rhan o newyddion ni jyst i angofio, sydd jyst nôl i'r pen, yw fod Ellis Jenkins di ymddeol wythnos yma. O'n i'n cofio rhywun di colli allan, so ie, mae wedi fod yn un o'r greuon Cymru dros, wel, falle fod e. Wrth gwrs, yr anaf wedi cael yn erbyn Affrica yn 2018, falle dyna di newid pethau, ond ar y adeg yna, dyn un o'r greuon yn y rengol yna dy Cymru. Wrth gwrs, mae fel typical fe rhyw ffordd, oedd wedi cael ei anaf, pryd nath wedi ennill turnover ar ôl cael sy'n y gêm yn erbyn Affrica yn gêm Cymru. So, ie, pob hwyl iddo, mae dda i gweld e chwarae, dod nôl i chwarae o'r anaf mor gas, ond ie, unrhyw mwy i roi amdano Ellis Jenkins. Ie, newyddion sylweddannol i fi. Oedd yn y job oedd gyda ni exclusive da fe yn beth i hynny, o'n i'n gwybod cwpl o nos yn ôl, felly, ond am chwaraewr, ar y pryd gath yr anaf na, oedd ddim fod dechrau, wedyn dod mlaen i'r ca, wedyn o fewn 5 munud, fi gath Faladaw anaf, a dde'n gorfod symud i rif 8. A wedyn mae'n creu cais i Thomas Francis, yn sôn am propiau'n redeg mewn o hanner ffordd. Fi'n credu bod fe wedi gweud bod hwnna mor bell yn ni, bod 10 metr o fe. Ond, a gath o ser yn y gêm, anaf yn y funud ola,
A ti'n sôn am y sliding doors moment to. Oedd pawb yn sôn amdano fe fel capten nesaf Gymru. A os mae fe'n capten Cymru ar y pryd, mae siawns go dda i ti fod yn capten i'r llewod wedyn y fyd. A yn anffodus gath o'r anaf i'r dymor na 2 flynedd yw Benlin a gymaint o nath e ail anafu fe, nath e cael couple o operations arno fe. Mae fe'n drist iawn, ond yw e. Ond i fod yn dig wrth drafod e fe, fi'n gwybod bod e'n hapus yr dewis. Mae fe'n neud, nath o neud y dewis y dechrau'r flwyddyn. Nath o weid i Matcheret a gweud, this is me, this is the end of my year. A os ti moyn edrych ar ôl y corff, mae plentyn bach dy fe, mae newydd briodi dy Sophie, a nawr mae fe moyn canolbwyntio gallu chwarae ar y llawr dy Jack, neu chwarae pêl-drod yn y cefn dy blentyn e. So, chwarae teg iddo fe. Fi'n credu bod yn dewis da, mynd i dyfodol dris wrth gwrs, ond chwarae teg iddo fe am gallu neud e, a gallu dewis pryd mae fe'n ti'n cwpla chwarae rygbi fyd. I ychwanegu hwnna mewn ffordd, fi'n credu beth sy'n sentiment i'r ffaith bod yn cael ei weld fel chwaraewr mor dda. Dim ond 147 fi'n credu i'w gemau chwaraewr dros y rhanbarth achos anafiadau. A mae'r ffaith bod gymaint o barch a camoliaeth iddo fe a ble gallai fe wedi cyrraedd yrfa, bod wedi cael gymaint o anafiadau, jyst yn gweud y cwbl o'n fath o chwaraewr oedd e. A odi, mae fe siwr fod yn y categori na o what if. Tasa fe wedi cael 15 mlynedd dianaf, pwy a wyr ble bydde fe wedi gallu mynd, a faint mor bell bydde fe gallu mynd, achos oedd e wir yn chwaraewr special iawn, yn enwedig fel un o'r goreion yn Gaerdydd, yn y marn i. Ie, ni'n sôn amdano fe yn cyfnod lle oedd gymaint o rhif 7, chwaraewyr yn gallu chwarae rhif 7 fyd. Tipreg ddim free fall. Warburton ddim free fall, Nafidi ddim free fall. A ni'n sôn am pwy allai di fod yn gapten dros ei wlad. Felly, mae hwnna'n gweud popeth yn cael ei. Ie, un o'r greol yn ystod y cyfnod na dy Cymru pryd nath canlyniadau mynd mor dda, a wedyn wrth gwrs yr anaf na fel nath ni sôn. Ond ie, nawr symud mlaen i prynawn di Sargon, gêm mas yn yr Eidal rhwng Benetton a'r dreigiau. Felly ddim y perfformiad hanner cynta gorau gan y dreigiau. Fi credu fi wedi gweld gwell gan nhw dros y tymor yma. Wel, ddim ddiddorol, hefyd y Benetton felly ddim yn grinigol, ond nhw dal di sgori 3 cais. A oedd Leonardo Marin ar asgell am rhyw arbrawf. Fi credu bydd gwyddonwyr reit ar hynna. Rhywun sydd yn chwarae 10 neu 12 ar asgell. Oedd wedi gweithio am y cais cynta, gallai dweud na. Ond ie, fi ddim siŵr fel nath i dweud, be nesaf i dreigiau, herwydd mae perfformiadau nhw oedd i gatre ddim yn dda o gwbl. Mae'n effernol, ydyn nhw. Call a spade. Maen nhw'n warthus. Ma nhw, sa'n gwybod be arall i weid. O'n i'n ges i llon tost o, llon bol, llon tost, llon popeth o perfformio nhw ar y penwythnos. Hanner cyntaf, 19 pwynt lawr, dylen nhw wedi fod beth o dwywaith ni. A mae fe perfformiad fel y dreigiau wedi bod am fusoedd, warthus yn y hanner cyntaf, dechrau dod nôl yn yr ail hanner, rhyw bach o obeth, a chwarae teg, sgorin y ceisio dda, o'n nhw'n rhyngipiadau, ddoi yn rhyngipiad mewn ffordd, a wedyn, oedd foment fawr, fi'n credu, oedd cic letraws gan Will Reid, ddiafal gan Jared Rossa, mae fe bron yn torri ffwr, ond mae fe ddim yn rhyddhau'r bêl cyn ddod nôl i drad, a mae'r cic gosb yn mynd yn erbyn yn hytrach na falle o'n nhw'n mynd i redeg rhyw 60 metr lawr y ca. A o hynny wedyn, mae Benetton yn cicio i'r gornel, mae Drigan cael y bêl nôl, a wedyn mae Che Hope yn cael ei gic di taro lawr, a mae Benetton yn sgorio, wedyn
Mae'r diwedd glor y gêm, a wedyn maen nhw'n cwmpo bant o dacle ar ôl hynny, Lamar yn sgori cais yn rhy hawdd. A dde jyst yn perfformiad mor... Os ni wedi wario dreigiau bingo, byddwn ni wedi cael pob bocs ar y taflen. Ond dyna ffordd maen nhw wedi bod yn ddiweddar. Maen nhw'n rhoi bach o beth i chi. A maen nhw'n aros yn y frwydr, maen nhw'n sgori ceisiau dda. Maen i fod yn onest, oedd y sgorbwd yn rhy hael arnyn nhw, dyle fe fod yn wath. A mae fe jyst yn siomedig fi'n credu nawr. Bach yn grif i oedd hwnna, ond felly mae'r hangover yn dechrau brifo fi. Wel, na, fi'n cytuno ti, fi'n credu. Ie, na, fi'n jyst yn credu fel hefyd. Dim eisiau mynd â dim i'r Benetton, ond mae'r ffaith bod nhw'n pare ddim ar ei gorau a dal yn sgorio bron i 20 o pwyntiau yn gwed le maen nhw arni ar hyn o bryd, ond na'r peth nawr, ni'n gweld tîm oedd o Gymru yn mynd ar ei holi o 15-20 pwynt efo'n hanner amser, a ni'n gwybod, da faint mor dda yn nhw par yn rhael hanner, dyn nhw ddim yn mynd i ennill y gêm, just achos ni'n gwybod bod nhw'n mynd i shipo fwy o pwynt. Mae just yr un hen stori yn dweud fel, mi'n cymryd tennis cyfnod gwrdd dreigiau, fel, blwyddyn nesaf, fi newn iddi. Dy blwyddyn nesaf byth yn dod, a fel, o'n i'n rhagdybio pan ath ddau Fflanig yna, reit, bod mae hwn yn beth positif, mae yna obeth, mae rhywbeth newydd ffres fan hyn, ond am bwy bynnag rheswm, mae nhw'n jyst yn mynd nôl i'r hen ffordd dreigiau o wneud pethau, a wneud pethau mor anodd ar ei hunain, dyn nhw ddim yn mynd i ennill gemau. A fi'n yn gwybod le maen nhw'n mynd i gael buddigoliaeth nesaf. Fi ddim yn gwybod. Sy'n o? Ie, mae fe'n cyfnod eitha anodd. Wel, mae fe bach yn sioc yn nhw wedi... Wel, maen nhw wedi ennill yr un faint o gemau yn y Caerdydd yn y cyngred. Os chi'n dod mewn ar gemau Ewrop hefyd, a maen nhw wedi ennill mwy, a mae fe jyst yn stagrin nhw'r gair Saesneg, herwydd chi'n gweld perfformiadau Caerdydd, maen nhw mor agos, a wedyn chi'n gweld perfformiadau fel y hanner cyntaf yn y dreigiau, mae fe jyst fel poles apart fel maen nhw'n dweud. Fi ddim yn siŵr fel mae Flanagan yn mynd i wneud e, mae sôn amdano falle bod y ffordd bod am ddythyn yn mynd i dod mewn a falle helpu. So, falle bydd yna'n neud bach o newid, ond ar y foment, mae fe jyst i gyd yn still, a mae fe jyst... So, ond nhw'n chwarae Connacht ar y wythnos, tîm sy'n mynd i fod yn gwythio am y 8 ucha. Mae'n mynd i fod yn gêm galed i dreigiau, a fi ddim siŵr os mae'r gallu dyn nhw i ymateb nhw ar ôl perfformiad mor wael y penwythnos cyn. So, mae fe'n un anodd, a mae fe'n anodd i dau Flanagan, oherwydd fi chi'n gweld yn siarad, fi credu mae fe'n dyn dda, fi credu mae potential dy fe i fod yn y ffordd dda, a fi ddim yn siŵr os mae fe gallu newid hyn yn gyflym iawn, a falle mae rai cefnogwyr falle ddim yn hapus dyna. So, ond fi ddim yn siŵr, mae fe'n un anodd o'r foment. Ie, mae nhw angen hyffordd o'r amddiffyn o. Oedd Coombs wedi taru'r hoelen ar ei ffen pryd nath o weid yn neud o. Gyda llaw, bach o breaking news o'r bai. James Botham di arwyddo cytundeb newydd Caerdydd. Just weave that into the conversation fel bai, ond dim ffordd o weid hynny, mae'n just newyddion dda i Gaerdydd yn ywedig. Oherwydd mae'n talent o fri. Un arall sy'n gallu wara saith, wrth gwrs. Mae fe gallu chwarae yn y 3 safle yn y rengol, fi'n meddwl. 6, 7, 8. So, newyddion dda i Caerdydd. Fi credu aros ar y trac newyddion dda. Fi credu ni'n mynd lawr i Cape Town nesaf. A oedd unrhyw un yn meddwl fod hyn mynd i digwydd mas yn Affrica? O'n ni ddim. O'n i mewn shut gymaint o gwaith prifysgol. O'n i'n ofyn wneud super predictions fi am y URC a top 14. O'n i'n dros y lle i gyd. Ond fi gallu gweud un peth. O'n i ddim yn ei roi lawn fydd y goliach i gwylch mas yn De Affrica.
falle gêm agos, yn falle bydd y Stormers yn rhedeg i ffwrdd fe'n y funud ola, ond ni ddim yn meddwl fod fuddugoliaeth dyn nhw. Oedd rai perfformiadau gwych yn wedig yn y pac. Ni sôn amdano Rengol sydd yn chwarae eitha dda, so ni wedi sôn amdano Ellis Jenkins, oedd Carwyn wedi sôn amdano Tiprick yn arach, fod e'n chwarae da. Harry Deeves, y wedi cael gêm eitha dda ar y penwythnos. Fi ddim siŵr fel mae fe'n neud e. Un tackle cyn yr anner hamser, fi credu fe jyst i wneud y tackle o gwylch di ennill y bil nôl, wedyn mae fe'n sefyll lan yn wneud tackle arall o'r box kick. A wedyn mae Le Boc yn wneud crossfield kick, fi ddim siŵr pam mae fe'n neud e, a mae Luke Morgan yn sgorio ail gais. So, un o'r perfformiadau mwy cadarn gan y gwylch yn ei meddwl, falle rai y degau nhw falle sigledig yn amddiffyn ar dechrau tymor, ond mi credu nawr mae wedi gwaith mae Mark Jones i wneud yn wedi fel y ffordd bydd amddiffyn a bwth o gwmpas e. So mae wedi adeiladu lan a fi credu un o'r perfformiadau gorau yn y amddiffyn gan y gwylch. Mae'n mynd i Sorry, cedi Carwyn. Na, go on. Na, mae'n mynd i Affrica gael buddigoliaeth i'r rhanbarthau Cymru, bron o fod yn amhosib. Mae'n mynd i Affrica cael buddigoliaeth dy pwynt bonus just yn unheard of. Fi'n credu, mae Harry Deeves yn cadw Toby Booth lan yn y nos, achos mae fe'n gorfod, mae'n amhosib dropo fe hyn o bryd, mae'n chwarae mor dda. A fi'n cytuno Mark Jones, a fi jyst yn credu fel dangos fel siwr i'n neud i nawr fel y fforddwr. Mae mas y Sela Newydd, cael blwyddyn mas fyny yn datblygu sgiliau, a nawr mae fe just yn sought after ystod nôl. Mae fe just, a chi'n gallu gweld all y gwaith mae fe'n neud, yw e just ddim fel, fi yw hyffordd amddiffyn, that's it. Mae all i waith yn y perfformiadau, a fi'n credu nes i weid wrthos diwetha, o'n i'n meddwl byddai'r gwelwch yn gallu cael 2 bwynt erbyn y Stormers. Mae'r ffaith bod wedi cael 5 just yn wych mewn ffordd. A mae fe bron o fod, bod i dal yn dyn iawn tuag at gweilod yr 8 ucha, mae'r buddigoliaeth yna wedi cadw nhw yn yr hynt o gyrraedd y play-offs. A mae fe siwr o fod nawr just yn rhoi gymaint o hyder iddyn nhw i fy mewn i gêm wrthos hyn. Sy'n unwaith to sy'n mynd fod yn her caled iawn, ond pwy ffordd gwell o baratoi am ail gêm yn De Affrica ar ôl cael big 5-pointer yn y gêm gyntaf. Ie, yn sicr. Y perfformiadau unigol fyd, nid just y tîm, ond Harry Deeves yn wych fel ni wedi sôn, oedd i'n meddwl bod James Ratty. Dechreuodd e'n eitha araf fi'n credu i fod yn dig yn symud draw i'r gwylch, ond nawr mae fe'n hedfan. Mae'n wario mor dda. Nicky Smith yn ei malherba edrych fel Scott Andrews. Sorry, Scott. A wedyn Jack Walsh yn dod ymlaen, Max Nagy. Max Nagy'n wych to. Ydy sôn am boes yn dod nôl a anafiadau. Mae fe wedi dod nôl a mae fe heb bod mas o gwbl. Mae pob dyn. Siwrt gath Morgan Morris ser yn y gêm o flaen Harry Deeves, ond anyway, y lleia fi'n gweud yn beth i hynny. Ond oedd e'n wych hefyd i fod yn dig. A ti'n meddwl yn beth i'r anafiadau maen nhw wedi cael yn Rhengol yn ywedig y chwaraewyr sydd ddim ar gael dyn nhw. Llewod George North, dim George North, dim Jack Morgan, ddim Dewi Lake, ddim Alex Cuthbert, ddim Tiprick. Mae fwy Fender ac yn y blaen yn mynd anhygoel, chwarae teg yn nhw, ond i'n meddwl, a i gwestiwn Iestyn ar y dechrau, oedd unrhyw un yn meddwl hynny, nes i ofyn yr un gwestiwn i Lance Bradley ddo, a sa'n siŵr os oedd e'n tybegu bydden nhw wedi cael fuddugoliaeth mas na, so fi'n credu, oedd e'n syndod am perfformiad wych, a gyda nhw bach o look, gyda nhw perfformiad gweithio fi wedi gweld o Manny Le Boc, ond nhw'n heidio fe, y ffordd nath nhw wario drwy gydol y gêm. Oedd, just eisiau rhoi bach o Clody Hughes Sutton hefyd yn rhoi reng. Wrth gwrs, mae pawb wedi sôn amdano Rhys Davies, felly
ti yn agos i Carwyn Cymru. Oedd llawer wedi sôn amdano Fender cyn y chwech gwlad, fi'n un o'n nhw. Ond yr ail hanner, oedd Sutton, oedd wedi cael 2 turnover yn y breakdown, os fi'n gywir yn yr ail hanner. A ddyn nhw yn eitha pwysig, herwydd oedd Evan Root jyst i sgori cais wych na. Rhaid nath y Leboc wneud y little loop play na. Oedd yna un o'r shining lights dy man yn y boc ar prynawn Sadwrn fi'n meddwl. Felly ddim game o'r fe, ond oedd wedi troi lan am y moment na. A wedyn mae Stormers dy'r bil nôl, a wedyn mae Sutton jyst i dod mewn a jyst dwy'n y bil a ennill y kick-off. A oedd yna'n moment fawr, herwydd os oedd y Stormers di adeiladu momentum, felly ni wedi dod nôl mewn i'r gêm. A fi credu y perfformiad na, felly under the radar fe maen nhw'n dweud. A un perfformiad gwych gan y gwylch. Ie, un peth oedd yn dod mas o fe, ni'n gwylio fe, ni fel, sa'n gweud faint, ond o'n i'n gwylio fe, o'n i fel, dyle fe fod yn Carwyn Cymru, dyle fe fod yn Carwyn Cymru, dyle fe fod. A ti'n meddwl amdano fe, Nicky Smith, dyle fe fod, fi'n credu Rhys Henry mae fe'n heidi fod, falle o gwmpas y ca, mae fe ddim yn rhedeg y gymaint o falle rhai, ond mae fe dal yn dda o gwmpas y ca, dwyliau da dy fe. O'n i'n meddwl, James Ratty, os ti'n meddwl am 6 sy'n dda yn y llinell ac yn gallu gweithio o gwmpas y ca, mae fe wedi rhoi law lan yn ddiweddar, Ruben Morgan-Williams, mae gymaint o nhw, a fi heb sôn am Morgan Morris, oherwydd just ddim pwynt nawr bron. Harry Deeves yw'r llall, falle mae fe'n heiddi i le, ond mae gymaint o gystadleuaeth dyn ni am rhif 7. Ni'n gallu gweld falle os bydde ddim yn cael ei le, mae fe'n gwneud fwy o synwyr, ond ti'n edrych yna fe, a wedyn ti'n meddwl, falle bydd rhan fwyaf nhw ddim yn cael y cyfle. A Siom, sa'n pwynt yn deall e, ond falle mae gwyneb nhw ddim yn ffit ar y foment, a mae fe'n Siom, ond gobeithio geiff nhw gyfle mas yn Australia yn sicr. Ie, pam pig o tîm, chwaraewyr o'r tîm sy'n ennill, beth yw'r pwynt neu na i fynd ar daith i'r Australia? Na, pic o tîm o boes bellach lawr yr bedwar. 7 starting Scarlett, yn ei mor dda. Right, symud mlaen i Scarlett, nhw wedi chwarae o ddigadre yn Caredin ar y nos Sadwrn ar ôl y fuddugoliaeth yna gan gwylch. Oedd pawb di symud mlaen i Premier Sports a gweld y gêm yma. Wel, ni wedi just rhoi flic i'r channel teledu a rhoi gêm yna ar, ond wel, dechreuad eitha positif. Hanner cynta, really positif. Trydydd chwarter, positive-ish. Ond falle 20 munud ola ddim yn rhy dda o gwbl. Oedd Caredin jyst di symud allan o gear a wneud gear shift, a fi ddim siŵr fel yn wneud nhw wedi. Ie, mae fe'n un anodd i dweud pêl o'r dechreuad mor dda yn y gêm na. A wedyn, fi credu dros 20 bwynt yn y 20 munud ola. Mae fe'n un anodd i cymryd, fi'n meddwl, i cefnogwyr Scarlett. Am 20 munud, o'n i'n meddwl bod fi'n gwylio'r repeat o gêm hanesyddol, achos fi ddim wedi gweld ni Scarlett yn chwarae fel tymor hyn o gwbl. A oedd e'n braf i weld. Oedd e'n eitha refreshing. O'n i'n meddwl, okay, finally, mae'n cymryd 3 chwarter tymor, ond mae pethau chi weld yn gweithio. O na! Wedyn, yn y cwarter ola, wel, dath y wheels off mewn steil. A fi'n credu bod lot o fe lawr i defnyddio'r banc. Fi'n credu bod Peel yn cadw felly rhai o'r chwaraewyr, yn rhaid y blaenwyr, mlaen am 50 munud yn ormod. A mae coes y ffresh ar y gwrthwynebwyr, a mae jyst yn... Dwi'n jyst ddim yn... Dim pwynt. Mae fe'n gwneud substitutions ar ôl 74 munud. Son yn newid gêm ar ôl 74 munud. Mae jyst yn totally boes mlaen for the sake of it. Anwedig mewn safleoedd dim hanfodol, ond safleoedd sy'n gallu newid gêm yn enwedig yn y crys 9, crys 10. Dim byd erbyn y boes yn dod ymlaen, ond mae'n rhy hwyr erbyn ni i nhw'n gallu effeithio ar y gêm. Fi hefyd ddim yn deall cael asgellwr ar y fainc, ond dim fi yw prif y fforddwr, so na i ddim
gweud dim am na, ond fi'n mynd gwybod, fi jyst yn credu y positifrwydd o'r hanner cynta, mae gymaint mwy o gwestiynau ar diwedd y gêm o beth eich chi eisiau newid na, jyst dyw e ddim yn gweithio am par y bynnag reswm, dyw pethau jyst ddim yn clico lawr na o gwbl ar hyn o bryd. Na, ond ni'n edrych ar y 4 perfformiad gan yr rhanbarthau, a mae 3 o nhw wedi mynd fel mae pob gêm wedi mynd tymor ma bron. Mae Scarlett yn yr 20 munud ola y gemau wedi bod yn warthus rhan fwyaf. Heb law am gemau Caerdydd, i fod yn onest. A heb law am hynny, maen nhw wedi bod yn warthus yn 20 munud ola y gemau trwy gydol y tymor. A 30 warthus yn y rhan gyntaf, a wedyn Caerdydd yn colli gan 7 pwynt bod tro. Dyna siwr wedi bod, a dyna siwr oedd ar y penwythnos. Mae fe'n effeithiol. A ar y penwythnos, o'n i'n gwylio'r gêm Scarlett, a chwarae teg oedd y ffeitr yn anhygoel yn ywedig yn y rhan gyntaf. O'n i'n meddwl Plumtree gath y cramp wedi bod 7 gwaith. Oedd e'n trio i gorau fe ar ôl dod nôl o anaf hir dymor. A Costello wedi war yn dda yn y rhan gyntaf. Fi'n falch o weld hynny oherwydd mae wedi cael amser anodd da anafiadau a pherfformiadau. Ond dwi ddim yn digon da. Ar bwynt Carwyn ynglyn â'r fainc, fi'n poeni mewn o'n dangos fwy am byti cryfder neu diffyg cryfder y fainc, neu diffyg cryfder y garfan ar y foment. Oedd ambell i chwaraewr dda ar y fainc, ond maen nhw gyd yn chwaraewyr da. Sa'n gweud bod nhw ddim, ond chwaraewyr mewn o safon a yn chwarae'n dda. Ti'n meddwl am Wyn Jones a ti'n meddwl am boes eraill. Mae Dan Jones di ware yn ffeinal y gyngred ar y blaen. Mae Sean Evans di bod yn dda eleni. Mae chwarae teg iddo fe un o'r chwaraewyr gorau i'r Scarlett mor belled, ond chwaraewyr eraill fel ifanc fel Harry O'Connor a Archie Hughes. Maen nhw'n ifanc a maen dal yn dysgu siwt i ware y safon yma. A falle mae hwnna'n dangos bach o'r diffyg ffydd, falle mae fe'n rhy gas, ond falle mae hwnna beth yw e. Diffyg ffydd da Hil yn y chwaraewyr hynny. I fi, mae fe jyst yn siomedig i weld beth sydd wedi digwydd lawr yna, oherwydd o'n i'n dod mewn i'r gyngred eleni, o'n i'n meddwl bod y tîm y Scarlett a'r bapur yn edrych yn eitha okay. Maen nhw wedi cael llawer o anafiadau maint. Colli Joe Roberts, mae hwnna'n enfawr. Colli Teim Plumtree ym hanner y dymor. Colli yw'r boi arall o Hemisffer y De. Be yw e? Jared Taylor wedi dod mewn a wedyn cael anaf yn erbyn Munster. Ie, Jared Taylor. Colli boes fel na, mae wedi bod yn anaf enfawr i nhw, ond wedyn hefyd, mae'r chwaraewyr profiadol heb sefyll lan a heb perfformio i safon bod nhw'n disgwyl. Mae fe'n drist, i fod yn onest. Mae fe'n drist iawn, ond gobeithio da cyn dymor blwyddyn nesaf, maen nhw'n gallu gwella erbyn blwyddyn nesaf. Ie, fi'n credu mae'r gemau penwythnos yma yn fel row reverse o penwythnos diwetha. Fi'n credu ni'n dechrau bant y Scarlett, wedyn mynd i'r gwych, wedyn mae dy'r Caerdydd a wedyn Dreigen yn nos. So, mae fe'n her arall i Scarlett yn erbyn y Sharks. Yn nhw'n lawr y Sain Helen ar dechrau wythnos wneud bach o ymarfer. Oedd Eben Etzebeth na. So mae bach o talent dy fe, fi'n meddwl, o'r cwpl o pobl o Affrica yn dweud mae fe'n one to watch, ond felly ddim. Ond ie, mae fe'n i fod yn, falle mae Sharks ddim di fod yn cysadleuol yn y cyngred y tymor yma. Os chi'n edrych ar y dîm ar bapur, mae fe'n un diddorol dros ben. Ti'n be? Mae hwnna one of the biggest mysteries yn y byd rygbi, siwr o fod, yw e? Ti'n edrych ar y tîm na? Fi'n gwybod bod nhw'n cael anafiadau, cwpl yn y byd wedi cael bach o effaith yna fe, ond siwp mae'r tîm na lawr ar waelodion y gyngred. Ie, fi ddim yn siŵr fel mae tîm sydd â Lycanio am Macazoli am y 5 yn lawr
tir gwylod i URC. Mae fe jyst ddim yn stico i'r mynydd yn gywir. Mae fe jyst ddim yn teimlo'n rhaid. No. So, ond beth mae pawb yn meddwl amdano y gym yn nos Wener. Wrth gwrs, falle bydd rhai cefnogwyr Caerdydd falle ar boicot yr gymau ar ôl gweld pwy oedd yn dyfarnu. Ond mae fe'n mynd i fod yn heri Scarlett. Mae Sharks yn mynd i dod lawr llawer o gryfder. Wel, llawer o gryfder, hwyr mae'n just ebyn eto beth yn chwarae fi'n meddwl. Ond beth chi'n meddwl am cyfleon y Scarlett ar nos Wener? Fi'n credu bod nes i weid ar plug arall mynd nawr, ar y Scarlet Fever podcast, bod e'n must-win game. Odyn mae'r tîm yn llawn ser gyda'r Sharks ac ati, ond dyw canlyniadau nhw ddim yn cyfateb i'r tîm sydd ar bapur. Dyn nhw'n mynd dda iawn, dyw'r Scarlet ddim yn mynd dda iawn, ond os yw Scarlet eisiau rhyw fath o fel end of season flourish, fi'n credu bod buddigoliaeth getref yn y Sharks yn ffordd dda o ddechrau hynny. Gweld bod Peel di stico yn helaeth iawn gyda'r un tîm a ddechreuodd y golled erbyn Caeredin. So gobeithio lle nhw ddechrau'r un ffordd to nos Wener, ond bod nhw'n cofio do mas a chwarae yn yr ail hanner hefyd. Fi'n dawel hyderus, ond shooting myself in the foot, fi'n credu. Ond fi'n credu bod hwn yn gyfle da iawn i'r Scarlett ddechrau diwedd tymor da. Ie, fi'n credu, sa'n gweud yn deall pan mae Sharks dod y tîm mor gryf lawr, i fod yn onest. Mae ddim yn ei synwyr i fi, ond ei how. Dyna sefyllfa, mae Scarlett, ti'n sôn am ddim yn newid y tîm, sa'n credu bod llawer o chwaraewyr allan nhw'n newid. Oherwydd anafiadau, phopeth, a pa mor dene mae'r garfan nawr. Felly 10 yw'r unig safle, mae dyn nhw'n beth bod 40, yn gwybod mae Iwan dal dan na, felly. Ond heblaw am ni, dim llawer o newid maen nhw'n gallu cael. So, fi wedi rhoi ffydd mewn Scarlett o'r blaen, a sa'n mynd i wneud eto. Nes i weid bod nhw'n mynd i curo'r Glasgow, so, sa'n mynd i wneud eto na. Fi'n credu mae'n mynd i fod yn clean sweep the Sharks. Fi'n credu un o'r reswm mae'n mynd i dod y tîm o'r grif, herwydd mae'r cwmpa'n herwydd nos wedyn, a mae'r gêm nhw yn Twickenham Stoop yn Llundain, so falle mae'n bach o mynd i tŵr fel rhyw ffordd am cwpl o wythnosau. So fi'n credu Sharks mynd i ennill y gêm na. A wedyn o Llanelli, lawr i Pretoria, ble bydd y gwylch yn ceisio adeiladu ar fuddigoliaeth yn De Affrica a ennill clean sweep o fuddigoliaethau yn erbyn tîmoedd o De Affrica am y tymor. Fi ddim siŵr fel maen nhw wedi wneud i fod yn onest, ond mae cyfle da dyn nhw. Ie, mae gorffwys 30 o chwaraewyr y Bulls ddim wedi gweithio efe. Collon nhw yn erbyn Munster gytre yn funudoleb. Fi'n disgwyl ymateb o'r Bulls, ddo. Fi yn gweld y Bulls yn ennill, oherwydd mae teimlad y fi bydd nhw'n ymateb ar ôl y golled na wythnos ddiwetha. Y prif beth fi'n credu i'r gwylch, os maen nhw'n cael unrhyw bwynt, mae fe'n bonus. Pardon the pun. Ond bydd e'n cyfle hiredd yn nhw i wario heb bwysau. Os maen nhw'n cael pwynt, wych. Os maen nhw'n cael 2 bwynt, wych. Os maen nhw'n cael 4, blinking ffantastig, ti'n gwybod. Pob lwc yn nhw i'r penwythnos, ond fi'n credu Bulls bydd yn ennill hwnna. Mae'n bach o free hit yn nhw, maen nhw wedi gwneud y gwaith caled yn cael y 5 points na erbyn y Stormers. Mae hwn nawr, just fel ti'n gweud, mae mas expreso hunain a enjoyo gêm yn yr hael gobeithio yn Affrica. Fel, mae'n rhywbeth maen nhw'n pigo lan fan hyn yn bonus, ond nhw'n siŵr o ddim yn disgwyl cael. Fi'n tueddol o gytuno, fi'n credu bod y Bulls ddim yn mynd i fod eitha crac a beth y gwyddoedd penwythnos diwethaf iddyn nhw. Ond wedyn, o'n i'n mynd gweld y gwelch yn meddi'r Stormers. Wedyn, fi'n mynd i weid bod nhw'n sicr yn mynd i golli, ond os enillon nhw penwythnos i'n to, mae just Toby Booth i fod yn brif weinidog ar y wlad yma, achos mae fe'n lle sort o popeth mas.
Fi credu ni gyd mewn cytundeb ar y foment. Fi credu mae Bulls mynd i fod yn eitha grac ar ôl y penwythnos diwetha. Fi credu, os mae Grych gallu dwy'n pwynt neu ddwy, mae hwnna'n positif. Credu'r un beth ni wedi dweud wythnos diwetha, dy'r Game Stormers, ond nawr maen nhw wedi cael 5 pwynt. Os maen nhw'n gallu dwy'n neu ddau, falle bydd cyfle iddyn nhw. A wedyn, y gêm nesaf, bydd Caerdydd yn chwarae Caeredin yn Parc yr Arfer. Gêm prynawn dy Sadwrn, ble bydda i yn drws nesaf, fi'n meddwl. So, bydda hwnna'n un diddorol. Ond so fi ddim credu fi gallu gweld y gêm yma. Ond sut chi'n meddwl bydd y gêm yma'n mynd? Cydydd yn ennill. Ie. Cytuno. Yn syml gan bod Caeredin wedi meddi'r Scarlett, fi'n gweld Gaerdydd yn meddi nhw jyst i gadw'r traddodiad o Scarlett and Shambles, Gaerdydd yn ddim. Wel, bach, ond dim gymaint. Heb law am y gêm Scarlett, mae Caeredin heb fod yn dda trwy'r symor. Maen nhw ddim yn tîm dda. Maen nhw wedi ennill gemau yn agos, ond maen nhw ddim yn tîm dda. Dyle Caerdydd ennill gyda. Sdim lot fwy da fi wedi dweud. Bydd e'n tein ger i boes fel Ellis Jenkins, os maen nhw ware, felly boes eraill sy'n mynd i adael. A bydd nhw'n talu tein ger i nhw, a fi'n credu geith nhw'r fuddugoliaeth. Fi moyn stick my neck on the line a dweud Caeredin 102, just i cadw lan y momentum na dy Caerdydd. Ond fi credu mae cyfle dad yn nhw. Mae Caeredin yn tîm diddorol dros ben. Sean Everett, cwpl o misoedd yn oedd yn dweud, ni'n mynd i ffocysu ar pwyntiau bonus dros y gêm nesaf. A wedyn nhw wedi chwarae gwylch, a Ben Healy jyst i cico popeth am y nos. So, fi'n credu falle bydd yna'n y plan hefyd, y penwythnos yma. Mae Ben Healy yn cico'r eitha dda. Ond fi'n credu mae emosiwn mynd i fod yn eitha uchel oherwydd Ellis Jenkins. Mae mynd i fod yn, fi'n credu mynd i fod yn un diddorol i gweld y llysur eitha dda am yr wythnos ar y penwythnos. A wedyn y gêm ola yn gloi, herwydd mae negeseuon fi o WhatsApp jyst i tanio'n eitha gyflym. Rather apt. Y dreigau yn erbyn Cornet. So, ni wedi sôn just nawr, mae'n mynd i fod yn gêm anodd i'r dreigau. Fi ddim yn siŵr os mae'n mynd i cael fuddugoliaeth er mae Cornet ni wedi sgwri llawer o geisiau penwythnos cyn yn erbyn Zebra, ond ni wedi colli'n drwm yn erbyn y Lions cyn i'r gêm y Ewrop. Fi credu mae Cornet mynd i ennill yn faes Rodney Pryd. Sy'n moyn glywed gan faint o bwyntiau mae Dreigau mynd i golli yn erbyn Connacht gwrando i Dragons Lair podcast wrth yma. Ond bydd nhw'n colli. Fi'n credu. Mae Connacht yn dîm gwbl wahanol bant y gatre na maen nhw gytre. A mae fe'n cyfle i'r Dreigau, os ni'n bod yn onest. A mae'n gêm dylen nhw bod yn ceisio ennill a meddwl bod nhw'n gallu ennill. Ond y ffordd maen nhw war ar foment sy'n gweld nhw'n fuddigol yn y ffordd. Fi'n mynd i weid bod nhw'n mynd i ennill. A fi'n mynd i weid gyda Dreigau a Caerdydd yn ennill, maen nhw'n mynd i helpu pwys y gweilch am y gêm ail gyfle. Wedyn fi'n credu bod gêm uffernol o ran safon, heilog yng Nghymru, eiran Casnewydd, real Rodney Parade classic. Ond nad o fi'n mynd i weid bod Dreigau yn mynd i dwy'n buddigoliaeth bach yn erbyn Connacht. Bydd 4 pwynt fel a fydd yn ddi, ond fydd yna ddathlu mawr ar Rodney Parade o Sadwrn. Fi credu ni'n mynd i gorffen ar nodyn positif yna gan Carwyn. So os mae Dreigau yn bydd i Connacht ar y penwythnos, ni'n gwybod pwy i ddweud diolch chi. A wrth gwrs, diolch i ddwy ohonych chi i ymuno ar y pod wythnos yma. Gobeithio mae Hangover Carwyn Harris yn gwella am yr wythnos nesaf. Fi ddim yn siŵr, fi credu bydd rhaid i chi trafod y fe am beth sy'n mynd i digwydd am yr wythnos nesaf. Wrth gwrs, pob lwc i'r tîm Menywod Cymru. Ni ddim wedi cael amser i sôn amdano hyn. Gêm fawr yn erbyn yr Eidal yn Stadiwm Principality ar y dydd Sadwrn.
A pob lwc iddyn nhw, herwydd mae fe ddim wedi fod y tournament gorau i tîm o'n Cunningham, ond falle bydd cyfle i nhw i orffen y tournament ar bositif. So, dilynwch ar y cyfryngau cymdeithasol. Mae'r trio ni i gyd ar trydan neu X, os chi'n posh a galw fe ar hwnna. Neu chi gallu dilyn y pod ar pod Rugby Cymru. A gobeithio chi gallu ymuno ni wythnos nesaf am mwy o trafod amdano Rugby Cymru. Hwyl fawr am y tro. Diolch am gwrando i'r podcast Rugby Cymru. This podcast is part of the Sports Social Podcast Network.